Na madhawa sauti nda satiga vutukumai na nongo vewaseitiko mena madhiu na kena wase lima. Na matai ngani tinika tolu na tikina. Satiga vutukumai kina na wakasa malevu. Na nonda raidhatiko. Na tikini nona vuna o mena uluni vanua o tisu ka koto na madhiu na kena wase lima wase ono wata kena wase vitu. Nda tiga vutukumai na wakasa mbimbi na iulutanga o tukuna toko vango ni na iwalavala ni mbula wakalou verau kaya kena vewekani ndonu kena kalau. Na vewekani ndonu kena kalau tiko na kena iwalavala rau salavata, rau vindonui. Kena wakaperetania watongo godly conduct that matches the right relationship with God. Ni mai I vunau toko tisu na nona sulieti koe vidana wakasa mbimbi na nonra to ndambena tise peli kirna levunga ireranda umuri koe tunga mai suli vuna wakoya na nona vola madhiu na tolu na wasini volango mai teka vuna na madha sawati na mataini kene wasawasi kauna tosu chuka na nonda tosu na visinga tambu na vi wakasa mambimbi koto kauna laveta mai na veitikine so koe wakayada tagiti koe na kena wasu wakaperetania me be attitudes na I wala wakalo ka koto na kena vi wakalo ngatataki ni sambula kaya na tamata na vi kakethe I wala wakalo ngo tiku talengana kena vi wakalo ngataki so karau semativata. Tareitha kina na I wala wakalo wakaroro taki kina oka. Isa wakaroro taki oka na non tambula taka na vi kakethe mai na kakethe tukune wala tambu vi kenda enda na reitha na vi wakasa mai so koto na madhiu na kena wase limongo ndangai kilakina ni levuna kai tomika mai o tisu na nona vunau ya wakavulithi kenda rani wakavulithi kenda ni viwakani kina kalau senga ni wakasausata kina kena I walavala senga ni wakavitalia tu na kena mbula kwenda sa wakaroro taka kina kalau ni kalau levo ndang karapungo tiko na I walavala ni mbula ka ndonu wakavinaka kina na viwakani sematiwa levo na ngauna vunga na ngauna ndaundusi na tamata ngarabana kalau na vuku ni walavala so senga ni wakalo koe mbula taka sa nonda masuwata na vivakasa mai so tomiki mai na madhiu na kena wase limongo na be attitude na rani vukei ko vukei au mai na vikakethe ndaru savulitha tiko me ndaru maroroya na I walavala ni mbula I wakaroro taki kina na kalau vinaka kina na viwakani ndonu kina kalau ndau levu na ngauna waka me nda wakasausa takatu senga suti ni nda maroro vinaka sara na iuti ni ngauna ngo na levu na kai na yavalati kina na mbula ni tamata wakambauta na yavalati kina na mbula ni tamata ngaravi kalau na yavalati kina na mbula nonda na tamata o kenda enda sa nona na kalau ndau tukono wasuma ka vivakalonga ngata kina ngauna enda dhingo michisuki na sa uti o kenda
kenda go enda sa nona na kalau. Paleta ni nda sa vuli na nona nra. Keni mbali tiko ya ni kakedi me mbali tikente na nonda waga matua teki tiko na I tos ngo I nonda muri tisu toso wata tiko na nonda vuli tiko nonda tomika tiko na vekai so me wakana vosi ni kalau kanda mbiuta na vuni londe lama menda mbula taka kanda talai roro kina anda nangai reda ni vikakedi enda mai mbula kina na nonda muri tisungo wakaroko tek nga kina na kalau ena ndona ka ena tubure mai vekenda ndona ka ena lako mai tumpa na isa ndono na vekai tunga na ilomana tunga ne nono na tamate ilomana tamate mbula wata kina kalau me wakana ntine ni nono wasa ndona ka na mbasika mai na iwala nga wakalo sa nuitaka ni vekai so enda na vulida niku na marora sar wakavinaka ninda na tostiku wa tike puma na madho sauti na nonda reida na matai ni wala ni mbula wakalo ena wakasemele ungo ka koto ena tikina nga tikina tolu wa tuuna tiko wango ena vinaka mendana ulika rawe kenda usa toro na wakasama bimbingo ena madha sauti una tomana na tikine wa lima ono ka una tobole me tose na vitu kena walu ke wakai vobe kenda na ngauna enda na wakadhavara ya ke wakai senga enda na ngai tomana tale na madha mingo ka kuni o zalata indo na ngauna ni vunau sema enda na series kede enda kautatingo enda wakalonganga taitun kautatingo mai vekenda me mai vuke kende na nonda mbula ni muri tisungo sa kalunga to koira sa elo molumumu ni sa nonra na mateni tu wakalo malai ana tikina tul da toro tiko mai na vosungo na elo molumumu na madha sauti kau tikenda tiko na vidu na tikini wala tambu bimbi ka simati wata na wakasamungo ninda raida na elo molumumu na kena wasapaka pertania na New King James Version ito na bongo blessed are the poor in spirit for theirs is the kingdom of heaven tareda kini so na wakasama ua tuuna telchinga weekenda ni wasungo na blessed kene mbalimbali na vinaka sa vinaka kwa sa lumulumu ni oira sa lumulumu ni sa nonra na mateni tu wakalo malai andona kena wangandewa kina wasungo na blessed wangata tiko na bosa bukabiti na wasungo na kalungata na kena bosa vesimati wata na blessed waka bosa boy pertania na wasungo na favor na wasungo na vinaka na goodness enom dona ka lako maikina na vinaka wakalo mai sota watu me dona ka taukena indua muri tisu ka tiko buana wala ni mbulango ngai reidi na kena kai semate pata kena na kai tauke na ngai tuna bo ni na nonra na matanitu wakalo malang au tuna to weekend na madhiu na kena wasitin kandua na madho sao ti rosang bul kowal kina tulsang bulu ni semate pata na wasungo semate veira na yalo malu ka yalo malu tisu wakate ki koya wakadhabuta kangoe na madhiu tin kandua rosang bul kowalu kina tulsang bulu watangara ve ke mundo na nongo ipua ka fuli be ya unusa elo malua ka elo malumlu ke tono ko ndong na kuneke na poka dengu ni elo mundo isa rau na nongo ipua ka mamanda na nongo idolo da river talchunga na wakasama ni elo malumlu ngona turanga marama thorubo no ngone lewa na tamata bauta ko tua na alo kapor na alo raramusmus na wakasa moso semati na alo malum poor in spirit going to na tamate broken tamate ndo kakaborbor
kila na pono ndambikina senga ni Leviticus adaki me tukuna ni sandona ka me tukuna ni sandua ko sata mata bagambulai o ya usakango senga endo eroni kauchiko sombu tuwa na yalo sarara musu kanda raida kina na waka samalebu ya tomiki mai na sami lima senga bulukando tinu kabitu na isor buana kalu ngo endo na isor buana kalu na yalo sarara musu kai tukuna bango na wasani wala tambu na sami lima senga bulukando tinu beta yalo sarara musu kampimbu baru konisa senga ni thata na kalu sarauta me waya na yalo ni temata koe yalo malum rauni nona i sorondo no buana kalu siapa ni pakadhaba na nona toro mai buana kalu vina ka buana kalu na nomu toro ya nyoiko tu na matini kalu ndua yalo malum tareda talangana wakasama o asetiko nberni na toso na isi o no sabul kaono rua tu na bongo ia na kakit ngango sambulia na lingango go bosa chuna kalu ena ngusu isia kasatumai na kakit ngango sakaya ko chioba ia na tamatongo kausango lebo ngondo na matangali tamata ya ngolebo na kalu ena nona voso isia ena ngusu ia isia me baka dhabuta kakina chuta na ngauna ya ia kokoe sa alo molumulumu karamusu ne alona kasa rerbaka na nungu wasa dona kasa tale vikenda ni paya sabanda ta vitalo ta chungo na matai ni bi attitude o ya na alo molumulum nuita kani na buke kenda na kalu ni nda sambulo tiko kenda na tomata enda bula batekena kalu ngoi ndona i vala ni alo rau ni nonda i sorondo nutu wana kalu ndau vina kata na kalu tukuna na ndau ni same na nona same waka dhabu takatalinga aisea me tukuna na matangali alo vina ka wana kalu madongo sanda na tosar mai na tikina va tu da vango na Matthew na kena waselima basa kalunga to ko ira sandu tangi nir na vakadingoi New King James Version blessed are those who mourn for they shall be comforted ninda vita lota kana kena bosu poka pertania na bosu ngona mourn blessed are those who mourn favor goes to those who mourn goodness goes to those who mourn. Ninda vital no takana blessed. Ninda vital no takana mourn. Mourn can be said in another way. That is the remorsefulness of a person. Na nona rauni tukuna vango ni okoe tuwando na yalo. Rauni yalo ni vivu tu ni ato maivua. Tandau kila na tamatandau tang. Te oramanda sona ngauna ni sina ye na elonda na yalo ni vivu tuni na yalo ni nondandau serekayani na vikayado ninda kerea na nona vivu suti na kalu ndona kainda umbasika sambasika ngamai na waini mata ena nondandau tani ndandau kilavinaka ni ngauna ndandau tukine na mata ni kalu na ngauna ni masu sona ngauna sa sengsarangan ninda ndau thabuta roison ka ninda kila ni kaporne londa ni ngaune lako somune londa lako batana tangini londa na nonda kila na tutu ni mbulenda tukina in a repentant way, in a sorrowful way, in a contrite way, in a regretful way, in an apologetic spirit, remorsefulness, in the way we moan before God. Nondandau tangi sandona ka inda kila ni lako ngamai na waini mata vekenda induna ka waka dhabuta ka Matthew na waso dhabuta chisu ni oirongo ira kalunga tako ira sandau tangi nir na waka dhingoi aisea na kena wase ono sanga wulu ka ndua ena tekene ndua tukuna vekenda na nona wasa tiko aisea me waka dhabuta ka ndona ka tu makao mai ena ngauna ya
kanta rauni mai wakan dini taka ni kua. Na nona lako mga Jesu mai lako yani. Tunguna bango ko sa tuwe yau na halo ni turang ko Jehova. E thabango e waka thabutaki Jesu tiko. E na dona bosa e waka thabutaka ya. E thabuta na ngoni turang no Jesu. Ni salu muti au ko Jehova. Me hunu taka ni rongo vinaka vere rasa e alo malumu. Tapi talo taka chuko ni alo malumu e thaki. Sa talai au mai meu wakambulaira sa ramusu na elondra. Contrite heart spirit. Me hunu taka na vi sereki ve irna bombula. Kena vi sereki ve era tiko. Ena vali ni vi su me hunu taka na mbaki vinaka hichi ova. Kena singa sa iekina na ve so mina nonda kalo. Me wakadengui ira kedanga era sa tangi. Wakadengui era sa tangi. To proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance for our Lord, to comfort all who mourn. And I can also pertania ni New King James Version. Kai tikine rongo vinaka vekenda. Kene wai ni reki meisho so many time. Wai ni reki meisho so many time. Kene sulu ni waka vinaka meisho so many loma bimbi. Karana wakatokai na ka kaundau wasotaka na iwalawalandundomu ka teko Jehova me wakathaudhau tagikina kokoe. Dona katale ni in the reitha. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Semberatu ni yadamayo Jesu na vuni nonda wakathengu. Na vuni nonda tiko vinaka. Na vuni nonda wakandonwe na mata ni kalou. Satu kuno titua isiana dona ngauna nina masika mokoa kana sina iena halo tambu na halo ni turanga na halo i Jehova kana ndo koa mena ndau takoso mi viva ngui semani voka thava na idhola ni ve kaulago do romani koa obina kata me ukai ko noiko o kalongata ni o sandu tangi ni ona voka ngui na kakede endau turukina na waini matama na mata ni kalau kilatiko ni kalau rangoda na mutangi ni kalau reida na waini matamu me senga bakadaba baleta ni sa otitu na kana bosa ni ala me tukuna bango vekenda ni okoa na kalau bagata ki koya endau tavo na waini mata rongoda na nonda tangi sarauta me sumbuti kona bakadengu ena nomu sandau tangi ena mata ni kalau. Senga walanga ni ondau tangi me maletiko. Ondau tangi me maleti ira. Na tamata tale so ni nda tu. Ena mata ni kalau. Menda tu thake na vono era yawa kina. Na tamata senga ni risera veki laike na turanga. Menda ndau yaso waki ira. Ka tangi thaki ira na mata ni kalau. Enda kila kina. Ni ndona waka dhengu levo. Endau sulia na kalau. Ni nda tiki. Ni tamata. Enda tu. Ena malio ni tamata, malio lala, e awa kina na tamata, e sanga ni kilana kalau, kina tamata, e wakatiki ko kilana kalau. Enda tutha ke na mbai ni nonda kaji wakatiku na mbula, kanda yasu waka, kanda sa kena tamata ende indai, au vina kata me ukaivi ko, ni kalau ke wakau nduo iko, andau yasu wakatiku na wekamu, se sanga ni mai vekila e kena kalau, sa kalau ngata koera sandau tangi, ena nomu na wakathengu, ona wakandronroa na wakathengu, palata nio kila na wakathengu ni kalau, e masika mai nio sanduo iko, o thakawatiko, na thaka totoka ni masu, kena ndau yaso waka na tamata, e se awa tuwa na kalau, e na mata ni kalau mbulango. Na thama nda tukuna tiko, da tukuna tiko ya, na vei ka eso, e masika mai, e nona kina na vinaka, nona kina na favor, e ndau masika mai, nambula, ni wakathengu, e senga, ni nda se kilara wa ena ndona. Una kena katonu, vei kenda, na Matthew na kena wase 5, ena tikina 5, tukuna bango sakalunga tako e rasa e alo malua, nira na tau kena, na vanua. God blesses those who are humble, for they will inherit the whole earth. Ena kena, wakapangandewa na New Living Translation. Ni vital no ataki na humble, na humility,
enda vital nota ka indona vosungo wapertan ena meekness. Ena kiana vakasama talana gentle spirit. Truly humble, which is a humble, a gentle spirit. Tuna vango Jisu ve irket na varong tu ena nona tegevu. Dola vana ivu no mene lumolo ni kalunga to irna tamata. Saya malo nirna taukena na vanua. Levu na vakasama titombu vogi volo tambu membaleta na ndina levungo. Kanda raidakina ni san dona ka sengwalenga ni dondonu me mbulataka endua na tamata endondonu me vala saratunga ka tiki ni nonambura. Ana nonandau lakosumbu. Da raidaketa na vei I ulutanga na reida maingo na beatitudes kedengo I vala vinaka kedengo era vakaira vei se mati vatanga vakaira vei taurilinga ena nonra ena kenra imbale kena vei kaira tukuna na titombu ni veka wasa chikina Jisu membaleta na mbula eso kandundonu membula taka indona tamata samuri Jisu ka rauni tautoko kina na viwe kani rausa viwe kani kina kalau na buku ni nona sabaga yuwe Jisu me saluwe ni kalau kasanona na kalau same tolu sang bulka vitu tinkandu itu na ia koira na yalo malumu erna tau kena na vanua kela ni ndona vunongo tamika maikina o Jisu relate leswe na same tolu sanga bulka vitu tinikandua kana ndau marau tiko na vei vakadengui vakaindina but the meek shall inherit the earth and shall delight themselves in the abundance of peace. Vei vakadengui vakaindina abundance of peace. Dona ka salamuria mai na vei kakedenda vei talata chungo boleta nai kene katolungo boleta nai alomalu sengwalanga nina tau kena vanua endona ka na vakilatu na vakadengu ni torang da sa wilikaoti na madhiu tin kandua na madha saoti au mai wilika talitiko na ni tekevu na nonda VOC na vosi ni kalo na singelevungo rosa vukalo tuna talitiko Jisu dola kame veau ko kemdo vandu sa oza ka dola tani dola bimbi e ka una bagadengu e kemdo rosa vulka dio e tona ba tangara ve kemdo una nongu ivua ka vuli veau niusa e alomalua ka alomalu mundo na kunekena na bagadengu ni alomundo ni sa rawa na nongu ivua ka mamanta na nongu dola na tamate e kila na kalu na tamata e sematitiko na dona viwe kani vata ke na kalo viwe kani vou ke na kalo ni samai mbula o Jisu ve kenda na nonda vakaturanga te kikoa ngo endona I vala ni mbula e sandundon me daumbasi ke tiko mai ve kenda dina ni sona ngauna inda tuna yalo kaukaua na vasanga ni kalo ke na vekai ve vocabulary ditu ke na vasa na vekai lago duru me nambulango da reida kina ni raoni da vesa utiko sangani sanda vesa minda taudoko sara sanda vesa utiko ka vokai duri kenda tiko na wasine klo ke na turanga na alo tampu na nonda murikongo menda tautu wata ke na nonda turang ena vinaka ambaleta ni ta pole ka wa na kakethenga ambaleta na idhola na ivua soe voka idhola wa na muri Jisu sengaisar etune bongo come unto me all you who labor and are heavy laden and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me for I am gentle and lowly in heart. David talata chingo na meekness, truly humbleness, being gentle in spirit. Mateni pita toluva, tuna talanga vekenda ni tareda na vakasa mongo, ni ealo malua,
rau semati matatoka na yalo malum na ko enda redea da sa redea utimia yalo malua na dautangi ke na yalo malum rutungo rutu visi mati matangamai tuna vikenda na mateni pita tolu wa ina kapa yalo nga sabuni ina kasa sengani udara na yalo malum ke na yalo malu ongori sakata lesara ena matani kalo ko ndona ka ninda reida na vivaka sameso ni ngondona ka na senga bandoni na udara ena veka vayango veka vagabura na veka vagatamata ena layali tuna bongo ia na ka vagayalo nga ko sabuni ena kasa senga ni udara kango sini udara na yalo malu kena yalo malumul mongori sakata lisar ena matani kalau beleta ni senga ni aliro ni ndo sambulota ka ndona kaesa mbulota ka tio ndona kae ndona be attitude ndona ivala baklo ena senga bondo ni buzra because it's eternal, it's from God. Ndona kaina kauti kwetu kina mbulango mezaba ni na singa ni mataka your today and your tomorrow till your eternity belata ni kakete nga baklo it's eternal. Tukuna na kena ibagabandewa abaga Pertania na New Living Translation NLT, you should clothe yourself instead with the beauty that comes from within. And duanaka, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit, which is so precious to God. It's an unfading, sini yali rawa, senga bagondoni ote rawa. And the book of nakataka ni kenta matata tu kenta na bosi ni kalo. Na alo maluer na tokena na vanua. Da kila ni kalo e matata boka binaka na nona tukuna tiko ni na senga ni rawa ni talavi nga bagata ki koe na tamate. Ndau laveta na tamate lago sombu na kalo. Angai nona itavi na kalo. So weekend sona ngauna maleta wika ngai boka bulu ti koea. Ndau yado kine sona ka na nona mbula. Ndau nrenre kina me laveti koe se ndau yado sona kalilebu sa laveti koe me na numa koe me laveti koe nga. Inda boka bine binakataka ni kalo ituna weekenda menda lago sombu. Cheme savati ni ndau boka mulu te kemdo. Ena mata ni turanga kana laveti kemdo thake ko koea. Humble yourselves in the sight of the Lord and He will lift you up. Sa rauta me vela veti na kalo. Ndau tukuna banga sa rauta na kalo me toko mnangai thake. Nda toka ke virana kena vo. Na vinaka vekenda me kunda toka ira menda lutu sombusara irasar. Ngai nona itavina kalo me ngai laveti kenda mai. Senga ni laveti ko dhake sara i dhake. Ena laveti ko ngā mai. Ena veka ena yadho. Mena wakaroroko taki kina na klo. Ena no mumbula. Koia sanu itaka ni na pukei kenda tiu kina. Na klo ena nonda tos tiko ni nda raida. Na veka so meroni pukei kenda. Ena mbula sarangani no mumbula nga ena vesinga. Senga ni nda tarati ungo e sona ka. Belata me enda lago tunga bagai titompo nei pala ngani mbula ko endondonu mbula kino iko me wakaroro te kina klo. Nda sa reide tiko mai sa levuna kena wasi tiko nei vunau kanta paka bine kataka ena vei tangenda na vata ni vunau rongo tiko vei kenda ni sanda lakoba tiko ngona i oti ni ngauna. Karoni Timothy na kena wasi tolu e matata waka vinaka vekenda. O kila niwa, tuku nena madha sauti. Nenda lakoba tingone i uti ni ngauna. E na yabalati kina na isongo loto. E na yabalati kina, e na ve kai e wakarautaka na te voro. E na i uti ni ngauna ngo me malele kina na tamata. Ngaravi kalo. Matata na wasa nei Paula ve Timothy ni tukuna waa
Ola ka ni tini ka dio tau dhoko na ve matangali nraki ni mbula ko e wagarei taka o ndomu i paula ve Timothy na ngauna e tiko kina wai talatala na i sungu lotu mai Efeso ni sengone nga tuna vanga wa i Timothy o i komo lako tani mai keri ona matangali ni mbula vaya yana ve kai tukuna tua tal na nona wasa waka thabu taka paula ninda semata wata tiko na i wala ni mbula kena veka enda vewa se i tukina ngo lako tani mai kia ngai tukuna vango paula ve Timothy o kambi mai ve koe na tamata e tukuna tiko wakandondonu na wasa ni kalo keni malambala keda e tiwea o Timothy me ravi mai e nei waka sala nei paula ngoe ndo nei waka sala na singa levu inda indai e na wukei ko mo ravi me kina lako tani mai wana kakede e rani waka sausa taka na no mbula kana presa taki iko na presa mai tumba kana yadho ke waka e malele na nomu waka sama kene alome na vinraki ni mbula sa tua ne oti ni ngaunango na yadho talanga na presa within ko e lako mai loma emotionally na rena kango i bulango sao lenga kina wari emotional mai na nomu sa yali kina nomu ni taka na kalau tukuna vango paula ve Timothy kau kilani ndomo tiko ni kalau ve kenda ni ko chiso ena madhiu na kena wasi honu kau mai kena ita mata tiko ende indai mo tukune viko lako tani mai kena mai ravita na wasi ni kalau ngai kena ioti ndangai kilakina kona ioti sar ni tini kaono tini kavitu ni tikina ena karoni Timothy kena wasi tolu itu ni lako tani mai keri tu raviti koe tukuna wakandondonu nandina ni wasi ni kalau malata meroni vukei kena ngaunan rengo itu na wanga wakambauta tiko tu thake tiko na wasi ni kalau malata ni wasi ni kalau e tundei e rani vivaka vulithi e rani vivaka ndondonu taki ena ngauna sara ngoe ndona ngauna ukilani ngauna wakalo wikenda ni namai toka ena madhiu na kena wase 5 na tikine ono 5 va tolu na sa raido timai en ndona ngauna ena vivaka vulithi kina na kalo wikenda dona ngauna ena vivaka ndondonu taki na ivala ni mpula e tuna wango na tikine ono sa kalungato koe rasa via kania ka via ngunuwa na i vala ndondonu nira na wakamamautaki. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Dona kai tale viauya ninda reida ni vaya na veka e tukuna vekenda na i wala tampo e tuna na tamate karma dataka na nona tuvu ndondonu na tamate kila na vono mi mbiuta mai whaka mimbiti ko kenda na tamata ngarego mbiuta mai na vono o sale iavala titukina mbiuta mai na vono o sale viko takitukina nuitaka ni kalau e na nona wasa na single vungo e na poka dhora na kalau na yala tambu veiko e ndona i lesu ni sala mo lesu mai mo kila nitiko na ka e ndondonu menda mbula kina ka ndondonu menda ravita o koya e na kena vuno taki na wasa ndina ndondonu savani kalau kandambula me kaku ninda avalati mai na wasa kerenga ni kalau baleta ni wasa ni kalau vekenda e viva ndondonu taki blessed are those who hunger and thirst for righteousness for they shall be filled da vital nota kana na via kana kena via ngunu dona ngaunango au wakambauta chiko na yangu i Kristo en dona nraki e wakaliwawa tiko na kalau dona nraki ni via kana kena via ngunu wana tamata ngaravi kalau via ngunuwa na ya londundu na i vala ndundu hunger and thirst for righteousness au enda sa wakila tiko au wakila oni wakila e wakila tiko na isungu loto e wakila tiko na yangu i Kristo e wakila tiko koe na tamata ngangandre tito wana kalau
Dua na matangali I via kana titopo. Dua na matangali via ngunu. Hungering and thirsting spirit for righteousness. Tuna via kenta na sami tini kando vitu. Ni sa yalon dun donu kocho. Ninda vita lo tangamata na righteousness. Nei vala valon dun dun. Ko e via kana kina na tamata rongatha. Na kai nandau ni sami. Tini kando vitu. Ni sa yalon dun donu kocho. Sa vina kata ko koya nei vala valon dun dun. Dona kai vina kata na kalu. Sa raida na tamata yalon dun donu na matana. For the Lord is righteous. New King James Version. He loves righteousness. His countenance beholds the upright. Na mata ni kalo tu thaken dondo kena na tamata alon dondo. The Lord who is righteous ninda kila ni okoya. Ko nakalo vinaka, nakalo yalo tontono, nakalo yalo sabasaba, nakalo yalo lolom, nakakedengo, nakalo. Yalo tontono. Ni sa chukobongo nei vola ni tamata tontono. Keba kamanda mongai karamada tu mongai viakana. Mengai senga bagadaba, nio baga sinate. Mengai senga bagadaba, nio baga mamautaki. Baga yalo. Ena ngai salamuria maina ma mau ke de bagayang na vika e boga buli tiko. Ena no mutiko nei serra unikalo. Beta nei serra unikalo na nona I tiko na tamata. The upright. Tamata e tu bondundum ya matana. Tamata e londundum. And the Lord is the Lord is righteous. And donaka he loves justice. The upright, those who by faith trust him and seek him, follow his ways. And will see his face all the time. This means that the righteous are admitted to his presence and enjoy his blessings. Nakakedenda marutango ni rauni asataki kenda na via kana kene via ngunu. Tandola tu. Mai tiko wakaturanga. Mai vale levo. Mai tukuna vango dhurumai ni okarmada. Ka indona ka enda vaka vena kataka nyo kenda enda vaka ndonui ena tiko vaka turanga baleta na sulu ni alon dondonu e vaka tokari vi kenda o kenda enda sa lubinikalo yana ngoni turanga o chisu kenda ngo watu kuna chiko ni God loves justice. We are justified. Enda vaka ndonui ena nonda tiko na serra unikalo balata tiko na sulu ni alon dondonu enda vaka tokarikina na nomu samai vagambulai na nomu sa nona na turanga o chisu tauromanda vango ni ninda sa nona nakalo da sa volia nandra sanda nonda nakalo sanda ngai vagandonu ni vaka tokarive kenda na sulu ni alon dondonu o te sona ngauna ndangai senga tuni ndau karamadhataka na tiko koe ndondonu me nonda au dhavuta tali o kenda na turanga na marama enda sa nona na kalau ena vuku I Jesu Kristo born again believers ne kalani mbauta through grace enda sa nona kina na kalau ena mbauta na nonda tiko na nona I serau na kalau sa singani bakaileu sa kaserua ne lati sa dhurundondou na tamata e sa nechisu whether Gentiles or Jews e sanda dhurundondou e na tiko ya koe nonda tarumanda kai senga tu nindandau karamada menda via kana e na kalau e na nona langi na vika levu I tuna nona I serau sanga indua na kalevu sa nonda masuvata tiko ngo men dona ngauna ngo na ngauna ni karamada ngo ko enda tiko kina ngo ninda sa lako ya ni lomanda dhurundondou yani ninda sa vakai sulu na ngone turango chisu ya na nomu vonua ya na nomu ya lava ya na nomu tiko na vonua ya ko e kaivango na ndau ni sami na vonua na lei voka taro kina na longu na kakedenga na totoka
ni kalau endang garabango. Sarauta, me zabuto tisu na wasungo. Ni nona na feiwa ya kalau ngata na tamata. E via kania ka via ngunubo na yalo ndondonu sarauta. Ni na baga mama utaki. A spiritual appetite for God. Au sa nui taka chiko na mo labeta chunga. Lai chiko ni serau ni kalau. Make it a continuing desire. Ena no mutiko ikia. A lebunga ni nonda tiko na serau na lebu ni ngauna. Enda na reithi kenda kina. Ninda sa reithanga na kalau ena nga indusiko veiko. Na no mumbula, na veka so indundono me vinaka. Rai e senga veiko na yalo malua. Na yalo malumu. Na yalo ni wakaroko humility. Na yalo ni lako sombu. Na bunoya e sandana ngainda udilta ki kenda kina na kalau ena nonda. Tamateloma me tukuni iko veiko. Nio satu. Nio dhuruyani enai. Sulo wakato kariveiko imputed on you. Na wasungo na imputed. We are imputed with righteousness. Na wasungo na it's an accountant term. Ka wakanga indona ka e senga veiko nga imbiu ena nomu account. Ena nomu bank account. Imputed. You don't have it. You don't merit anything. But God in His love and in its through Christ Jesus mai biukina na nonda kaunde ni nonda mbula vakayalo na yalo ndundun. Continue. Autuna veko. Da tosukina na tamatendang karavi kalutiko ena singin dendai. Da reida ni na dona katali na pununi poka pinapinaka. Have a spiritual appetite for God. Being hungry for Him. Thirsty spirit for righteousness. Menda. Chuku iloma. Tapaka tara chuku na kalu me thaka chuku. Pakadoro chiku endona kamera nio. Ngangandrikina paka titombu. Ene siarau ni kalu. Kerewa suma. Na nona pukeiko na kalu na yalo tamu. Takilani chiko koya me nonda ibuka buke. Same rosa buka vitu va. Me una wakathawarakina na ibuno ngo. Endona ka kausa ngandreba bichoba. Nguringa kausa sengata tiko. Me utiko na wali choma na vesinga kedangani nongumpula. Me wakareida na langi choba. Kapaka taru tiko. Ena nona wali ni soro. Waka taru tiko ena nona wali ni soro. Angangande titombu. Ena via ngunu kene tiko ene siarau ni kalo. Here's one thing that I crave from God. The one thing I seek above all else. I want the privilege of living with Him every moment in His house, finding the sweet loveliness of His face, filled with awe, delighting in His glory and grace. I want to live my life so close to Him that He takes pleasure in my every prayer. Yana Passion Translation o mai uli kati o kenda. And singale kungo. Me o wakata warakina na nungu veo seitiko. And wakasama enda tosu mai kina. And I wala nimbula ka veso tare vera rau kaya. Na veo kani endonu. Watakina kalau na madho talmengo. And na tomana na viva kasama iso e koto na madhioni kena wase lima kakuni o thalata vesu reti mai. Wakarau me nandono nda masu e na singale wende indai. Au nui taka ni wasa ni kalo enda sarunga da sabu keiko. Sarau me wakaedhori iko na ngangandre titombu. E na mbula iso. Wakaroko taki kina na kalo. Ka nomu kina na i wata ni feiva kena vinaka. E salawata kai na nomu sa mbula taka na mbula ya. Tatuba ki sombe na masu ke muni na kalau. Na wale na muni wasa. Sa wasu wakalo nga tekar na lube muni. Kendu e wara mai se yao mai vi ke muni. Se sa yao na nona i tostoso. Ina wale na singe lebungo. Yuni na kauti kwa wale na watu sinya lona. Kena ngangandre ni vika e. Thabuta vi ke muni na muni alona. Sakere muni thakataka kina na kalau. Wakaroro taki chuna e muni. Na veka ketanga ke mai milago duro mai na mbulongo. Ya mai minana magiti ko na mbula sambera mai. Na bole besar na single wende indai.
Unisa rokovi, unisa langiti. Me no munina whakaroko kena langi. Chisu, mai wangambula.